Şimdi öyle bir tarif yapacağız ki aylardır geçmeyen öksürüğünüzü bir anda bıçak gibi kesip atacak bir tarif. Ebe gümecinde de tam zaman iken bunu yapalım dedim. Böyle uzun süredir ilaç kullanıp da öksürüğü bir türlü geçmeyenler varsa bu basit tarifi lütfen tam mevsim iken deneyin. Çok basit bir tarif. İki çeşit aromatik bitkimiz var. Bakın şu gördüğünüz yapraklar bunlar ebegümeci bitkisinin çiçekleri. Bitkiyi kullanmıyorum, sadece çiçekleri. Şöyle bir fincan için 5-6 tane yeterli. Yine doğadan topladığımız ada çayı. Bunu da atıyoruz içine bir tutam. Biraz daha atalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi sıcak suyumuzu üzerine ekliyoruz. Sıcak suyumuzu üzerine ekledikten sonra evet, yaklaşık 3-4 dakika, çok fazla değil bakın. Aslında doğru yöntem şudur. Önce sıcak su dökülür. Kaynar su demleme yapacağımız fincana ya da aparatın içine dökülür. Üzerine ondan sonra atılır. Burada bir hata yaptık ama siz doğrusunu yaparsınız. Bu doğru yöntemi de sizlere tarif etmiş olalım. Bir de şöyle bir önerim var. Bakın bunu fincanda yapacaksanız herkes de böyle demleme aparatları olmayabilir. Bakın şu çıkan buharı görüyor musunuz? Bunu da boşa götürmeyin. Şöyle burnunuza doğru tutarak yani bu aromaterapi yapın. Ağzınızda böyle nefes alın verin ve bu şifalı buharı solumuş olun. Eğer ki fincanda demleyeceksek o buharı asla boşa götürmeyin. Ya üzerine cam bir cam olsun ama mesela bir çay tabağı falan kapatabilirsiniz. Ya da işte bu şekilde böyle alıp koklama yoluyla ağızdan teneffüs yoluyla şifasından faydalanır. Uçucu yağların uçmasını, boşa gitmesini engelleyip biz şimdi kapatalım ki üzerine bu uçucu yağlar boşa gitmesin. Evet, şimdi şöyle 3 dakika demlemeyi bırakıyoruz. Şimdi bakın etken maddeleri içine verdiğini nereden anlıyoruz? Şu ebegimecin çiçekleri bakın az önceki tazecik toplanmışların renkleri pembe ve mor gibi renkler. Bakın içindekiler beyazladı. Yani içindeki etken maddeyi renklerine suya verdi. 3-4 dakika maksimum yeterli. Çok da soğutmadan tüketmek bize daha fazla şifa sağlar. Şimdi bunu artık fincanımıza alabiliriz. Yine isteğe bağlı olarak şöyle bir parça doğal limon katarsanız özellikle kabuklu yerinden çok güzel olur. Rengini beyazlatacaktır. Suyun şeffaf olmasına aldanmayın. Yani suyun şeffaf olması şifa olmadığını anlamına gelmiyor. Ve o limonun verdiği bir beyazlık oluyor. Bunu kesinlikle tüketin. Yavaş yavaş için. Ve çok kısa süre içinde o boğazdaki enfeksiyonun, geçmeyen kuru öksürüğün müthiş bir şekilde iyileştiğini fark edeceksiniz. Umarım herkese içen